Паян Шупашкарта черетлӗ кинофестиваль уҫӑлчӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал кино уявӗнче Раҫҫейри 10 регионтан тата чикӗ леш енчи ултӑ ҫӗршывран 60 ытла режиссерпа продюсер килсе ҫитмелле. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче Австралире, Данире, Польшӑра тата Раҫҫейре хатӗрленӗ фильмсене хаклӗҫ. Вӗсемпе тӗп хулара кӑна мар, республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче паллашма май пулӗ. Манӑн ӗҫтеш Александр Магарин ҫак самантра шӑпах кинофестиваль уҫӑлнӑ лапамра. Ҫапла, Олеся, ҫак асамлӑ каҫ шӑпах эпир Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче. Ҫакӑнта пуҫланать те черетлӗ 12-мӗш кинофестиваль. Чӑннипе каласан, вӑл пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Паян иртен пуҫласах Шупашкарта Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ тата чикӗ леш енчен пирӗн пата килнӗ паллӑ артистсем, режиссерсем, продюсерсем. Вӗсем журналистсемпе тата куракансемпе тӗл пулма та ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Калӑпӑр, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче конкурса тӑратнӑ пӗрремӗш фильма та куракансем хаклама пултарчӗҫ. Паллах, тӳресем те унта пулчӗҫ. Хамӑр Раҫҫейре туса кӑларнӑ фильмсене калас пулсан, вӗсенчен ытларахӑшне Тутарстанра, Пушкӑртра, Чечен Республикинче, Бурятире, Якутире кӑларнӑскерсем вӗсем. Паллах, пирӗн хамӑрта чӑваш киноӑстисем тунӑ фильмсем уйрӑм вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем пирки кӗскен те пулин каласа кӑтартма эпӗ Чӑваш кино студи директорне Андрей Николаевич Абдюшева ыйтасшӑн. Пирӗн хамӑр киносем, хамӑр фильмсем вӗсем аякран килнисемпе тупӑшма пултарӗҫ-ши? Мӗнлерех хаклама пулать вӗсене? Паллах, тӳресем хаклӗҫ-ха, анчах та вӗсене вӗт-ха суйласа илнӗ чухне пурпӗрех эсӗ хакланӑ. Мӗнлерех пӑхатӑр вӗсене? Паллах, пултараҫ. Хутӑшма эпир кӑтартнӑ кӑтартӑра хутшӑнаҫ пирӗн ҫичӗ кинокартина. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ, пилӗк кинокартина вӗсем пулаҫ конкурсра. Сӗлтере пирӗн икӗ конкурс пулать, вылявлӑ киносен конкурсӗ тата регионсен конкурсӗ пулать. Икӗ кинокартина пулать конкурс тупӑшӗнче, уйрӑмӗнче хутшӑнаҫҫӗ. Асилтересшӗн каласшӑн, ҫак фильмсем «Красное море» чӑвашла хӗлтес хушшинче эпир заказпа ӳкернӗ ӑна режиссер Андрей Митешин, Юрий Спиридонов хамӑр режиссер ӳкернӗ «Подполковник Варламов слушаю» тата ыттисем те. Тӗнче кинофестивалӗ пулнӑ май, паллах ӗнтӗ, чикӗ леш енчен килнӗ фильмсем уйрӑм вырӑн йышӑнаҫҫӗ ҫак кино уявӗнче. Кӑҫал пӗрремӗш хут урӑх материкран, Австралирен килнӗ хӑнасем пур тесе илтнӗччӗ. Камсем-ши вӗсем, мӗн илсе килнӗ-ши пирӗн кино уявне? Пирӗн Австралирен питӗ пысӑк хӑнасем. Вӗсем посольствӑран, Австрали посольствирен, Мускавран. Уйрӑмах уйрасшӑн Даниэль Бакарда. Вӑл присылать ҫак фильмсене. Вӗсем илсе килнӗ пирӗн пата питӗ ытла, пилӗк фильм пирӗн пата илсе килнӗ вӗсем кӑтартаҫҫӗ. Уйрӑмах вӗсем кӑтартаҫҫӗ фильм, чи лайӑх фильм Австралире, кӗске фильм «Шорты свет 2». Вӑл паян пулать каҫхине тӑххӑрта Ҫеҫпӗл театрӗнче пулать вӑл. Тата ыттисем те. Паллах, Шупашкар ҫыннисем килсе курма пултарӗҫ-ха, хаваспах вӗсен майӗсем ытларах. Пирӗн тӗллев вӗт-ха ҫак фестивале хутшӑнакан фильмсене ялта, районсенче пурӑнакан ҫынсене те курма май туса парасси. Кунта килейменнисем валли эп пӗлнӗ тӑрӑх райцентрсенче, ытти хуласенче те кино пӑхма май пулать. Кӑҫал пирӗн фестиваль уйрӑлать. Малтанхисенче фестивальсенчен эпир кӑҫал кӑтартатпӑр 11 площадкӑра районсенче. Танлаштарсан пӗлтӗр пирӗн нумай пулман, виҫҫӗ пилӗк кӑна пулнӑ площадкӑсем. Ҫавӑнпа та кашни районтах килсе курма пултараҫҫӗ. 11 площадка Куславккара, Сӗнтӗрвӑррире, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ыттисем те. Турра шӗкӗр халь кинозалсем те уҫрӗҫ вӗсенче. Эпир юлашки виҫ ҫул хушшинче уҫрӑмӑр 15 кинозал. Унта кӑтартатпӑр эпир. Кӑҫал тата уҫаҫҫӗ тепӗр виҫӗ кинозал. Ҫавӑнпа та шутлатӑп 20-мӗш ҫулта кӑҫал пирӗн ҫӗр ҫул пӗтӗм районтах пулать вӑл ҫак кинозалсем. Пӑхатпӑр ҫак киносене. Тавтапуҫ, Андрей Николаевич. Пирӗн куракансене вара палӑртса каласа хӑварас килет. Кинофестиваль эрне кунчченех пырать. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ те шӑпах ҫакӑнта Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче эрне кун каҫхине пулӗ. Унччен вара киносеанссене пурне те хапӑл тӑваҫҫӗ. Палӑртса хӑварар тепре, вӗсене тӳлевсӗрех кӗртеҫҫӗ.